Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ neḥzen. Wellah ar ḥezneɣ. Nečča tiɣrit, nečča-tt ar daxel. Mais acu ara nexdem? Acu ara nexdem? Ulac. Ḥkiɣ-awen déjà yiwet teqsiḍt, ccɣel n win iḍeggren aẓru. Iḍegger aẓru, dɣa iɛeggeḍ uẓru-nni, adɣaɣ, aẓru, kul yiwen amek i s-yeqqar. Un caillou. Ad teṭṭfeḍ tura un caillou, ad t-tḍeggreḍ, ad iɣli ar lqaɛa. Anda ara yeɣli ar lqaɛa, ad yeɣli ar wakal. Donc, yella uẓru, yella wakal. Alors, aẓru-nni iɛeggeḍ. Yenna-yas: "Ay a yemma rẓa." Dɣa yenṭeq-d wakal-nni ɣef ay yeɣli uẓru-nni. Yenna-yas: "Ula yernuɣ nekkini." Daɣen netta nekkini, c'est la même chose. Ula yernuɣ nekkini. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ilha ṣṣber. Ilha ṣṣber, akken qqaren, ṣṣber d aḥbib n tmara. D aḥbib n tmara. Ṣṣber-agi d aḥbib n tmara. Kul mi ara tiliḍ tanguwasiḍ, neɣ ur tessawḍeḍ ara anda akken ara tawḍeḍ, err-itt ar ṣṣber. Am lmektub, mi ara twaliḍ tu as perdu quelque chose, err-itt ar lmektub. C'est une assurance. Lɣaci ttxelliṣen l'assurance. Bac s'il perd espoir, ma yexdem l'accident, terẓ-as tkeṛṛust, ad irumbursi. Nekkni nesɛa lmektub imaginaire. Ma xedmeḍ l'accident, ulac l'assurance, ulac Ɛmer Buzwar. Ulac ay d-irumbursi. Umi qqaren nekkni lmektub. Donc, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan, azul ay atmaten, ay Iqbayliyen. Neɛweq, voilà, c'est un refuge, c'est un refuge, swaswa gma. C'est un refuge, nettaf-d akk amek, kif yenna yiwen, yenna-ak ttḥellileɣ ul-iw. Nniɣ-as amek i tettḥellileḍ ul-ik? Yenna-ak ttḥellileɣ-t, ttḥellileɣ-t, c'est-à-dire, amek ara d-iniɣ, flatté, voilà, c'est ça, yenna-ak ttḥellileɣ ul-iw, bac akken ad iddu yid-i, voilà, bac ad yettu lǧerḥ-nni iɛeddan. Donc, obligé tura nḥellu ulawen-nneɣ, ad s-nini a weddi, ad ken-ihdu Rebbi, ay ul-iw, ma ulac uɣilif, ur ḥezzen ara, ur jerreḥ ara. C'est ça, c'est ça la vie, des hauts, des bas. Akka i d ddunit, tleḥḥuḍ, akken i k-yenna Lewnis Ayt Mengellat, yenna-ak, nettgririb di lkifan, wid ur d-nettmaggar luḍa. D ayen i ɣ-iḍran, justement, i nekkni s Leqbayel. Nettgririb di lkifan, wid ur d-nettmaggar luḍa. Cbiɛ Rebbi, nekkni, melmi nettmaggar luḍa, ḥaca ass-nni mi ara nemmet. Ass-nni mi ara kfun wussan-nneɣ, din i d-nettmaggar luḍa. Xaṭer ẓram akk aẓekka, aẓekka toujours d luḍa. C'est-à-dire, ma k-xedmen aẓekka, xas i tsawent neɣ i tsakessart, ma k-tqeɛden, bac akken ad tḍelqeḍ, ad temmteḍ, donc, ad k-terren d luḍa, ad k-terren plat, la plaine. Voilà. Donc, nekkni nettegririb di lkifan, wid ur nettmaggar luḍa, melmi ara d-nmaggar luḍa, ass-nni mi ara nemmet, ass-nni mi ara kfun wussan-nneɣ, ass-nni mi ara nruḥ dayen, ur d-nettuɣal ara. Voilà. Parce que ulac wi iruḥen yuɣal-d, nuɣal d tirgin, neɣ nuɣal ur ẓriɣ d acu, ad ɣ-ččen izerman, ad ɣ-ččen, ad wten meqqar, les moustiques, ad ččen, ad ṛebbin iwesman deg-neɣ. Bon, maɛlic, mačči d wagi d aproblème. Donc, ad nɛakun Iqbayliyen, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret mliḥ, mliḥ iman-nwen, parce que atan aql-aɣ-id di lkanon n Iɛerbuben, aql-aɣ-id daxel lkanon, lkanon, tesɛam acu lkanon neɣ ala? Xaṭer tamekḥelt tesɛa le percuteur, ur ẓriɣ ara, ad wen-t-id-sfehmeɣ s teqbaylit. Yella zznad, tella la carrosse, S teqbaylit, wellah ma ẓriɣ amek i s-qqaren, la crosse, tella s leṣdaf tayet-ik, illa zznad, u daxel n tmekḥelt-nni, illa win umi qqaren percuteur. Mbeɛd ad tḍeggreḍ tiḥebbuyin-nni n rrṣaṣ, mbeɛd si le percuteur-nni ara t-yekkaten ad ttruḥunt. Nekkni aql-aɣ deg umkan n terṣaṣin-nni. Ayɣer rran ddula tamesbaṭlit, ddula Lezzayer, ara tettwalim anda i bɣan ad ɣ-ssiwḍen avec leur pression, ulac d acu ur ɣ-d-snulfuyen ara. Snulfan-aɣ-id tura, ula i tmurt taqbaylit, i tmurt tafriqit, i Tefriqt Ugafa, ur nesɛi ara le droit ad nerfed drapeau, ttemsawalen akk wway gar-asen. Il y a quelqu'un qui s'est déplacé directement à l'Égypte, à la CAF, pour dire que itrikuyen n JSK, tifinaɣ, ur ilaq ara ad ilin ttwaketben, alors que aql-aɣ di l'Afrique, aql-aɣ di tmurt-nneɣ, aql-aɣ di, alors que tifinaɣ-agi, ur zmireɣ ad markiɣ nekk isem-iw s taɛrabt, parce que je suis pas un arabe. Bon, tḥekmeḍ-iyi ay aɛrab, d'accord. Mais ad d-yaweḍ wass-ik, ad d-yaweḍ wass-ik, ad d-yaweḍ wass-ik. Aql-i zeɛfeɣ ay atmaten. Yuli-yi-d lgaz. Zeɛfeɣ aṭas. Meɛna, ad s-nruḥ kan ttawil. Abcic Kamal, azul fell-ak. Acḥal ayagi ur k-walaɣ ara a gma Kamal. Azul d aḥmayan. Yugurten, yugar-iten. Azul fell-ak a gma Yugurten. Azul d aḥmayan. Donc, a Yugurten, ussan-agi qeṣṣreɣ d baba-k. On a bien discuté ensemble. Yefreḥ mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik, a Yugurten, ula keččini, i leqdic-ik, ayen i txeddmeḍ arkul. Tanemmirt-nwen arkulli. Mačči la déception, meɛna nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mi ara teẓẓmeḍ lebṣel s allen i uɛdaw, lukan ma tweɛɛaḍ ara asen-teẓẓmeḍ lebṣel, c'est pas ça, c'est pas ça. Xaṭer, nekkni d Iqbayliyen, ay atmaten. D Iqbayliyen, aql-aɣ-id dans la merde, aql-aɣ-id dans la merde. Déjà gar-aneɣ kan, aql-aɣ dans la merde. Gar-aneɣ, gar-aneɣ, mer nettaf ur nettemwal ara, mer nettaf ur nettemlil ara, mer nettaf ur yettxeǧǧer wa, mer nettaf ur yettɛawan wa, mer nettaf kul yiwen ad yekkat wa. Mačči d ṛṛay wagi, mačči d ṛṛay. Ilaq ad d-nekkret, ad d-nekkret d yiwen ufus, ad d-nekkret, amek as-nsemmi tura, d agraw, ad nemsefham, ad nemyeḥmal, ad nemyeɛqal, ad nexdem lḥaǧa. D ayagi sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tanemmirt-nwen. Wissen ma ad ṭṭseɣ, ẓriɣ ahat ur gganeɣ ara ad d-awiɣ ṣṣbeḥ, mais maɛlic, ad ken-raǧuɣ, ma yella wa ad ixedmen live ad t-nwali. Les jeunes-agi mecṭuḥen akk-nni, ad ken-iṣebber Rebbi. JSK ur temmut ara. Du courage. Tanemmirt-nwen akk a les jeunes kabyles. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ara tettwalim, deg wasmi tkumaṣi JSK, deg wasmi d-yekcem Mellal ar ass-a, nekkini, j'ai toujours pris la position n Mellal, la position, la direction-agi, la JSK. Xas akka qerriḥet teswiɛt, meɛna, icebbeḥ Rebbi, banen-d yiɛdawen-nneɣ, akken i s-yenna Lwennas Meɛtub, yenna-yas, mreḥba s lehlak-iw, yeɛni s yis i ssneɣ iɛdawen-iw, s yis i ssneɣ iḥbiben-iw. Daɣ netta, la JSK ass-agi, ahat telli-yawen-id allen, xas lexsara, xas texṣer ass-agi, meɛna telli-yawen-id allen. Donc, ma telli-yawen-id allen, ferḥeɣ ma llin-d wallen-nwen. Donc, c'est un rapprochement au cœur. C'est-à-dire, llin-d wulawen-nwen, wway gar-awen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt, tanemmirt aṭas, aṭas. D ṣṣeḥ, la JSK a joué contre tout le monde. Contre tout le monde. Ikabitcuten, ixabiten, inselmen, iɛerbuben, ddin n Ṛebbi Muḥemmed, arraw n leḥram, ibaṭaren, iciyaten, ixabiten, JSK, ddewla, arraw n Bexta, arraw n Bnu Hilal, arraw, ulac, ẓriɣ, JSK contre tous. Tanemmirt-nwen.